kurisambila jani imbikila wachendelele waye yaweka kosansamu yani mema chane ni kwa bana betu baluma ne bakaji balonji ba chisanji chinena ai bindi jimbi binena bana betu bananga tuli kumukanda wa kulondolola mwibiji chapitre wa mwanda muteketa verse dikumi mwibiji kudi verse wa jikumi ni mwitano tuli tubala mujine ja mukalenga Yesu Kristo. L'Éternel apparut à Salomon pendant la nuit et lui dit: j'exauce ta prière et j'ai choisi ces lieux comme la maison où l'on devrait m'offrir des sacrifices. Quand je fermerai les ciels et qu'il n'y aura point de pluie, et quand j'ordonnerai aux sauterelles de consumer les pays, quand j'enverrai la peste parmi mon peuple, si mon peuple, sur qui est invoqué mon nom, s'humilie, prie et cherche ma face, et s'il se détourne de ses mauvaises voies, je ressortirai des ciels et je lui pardonnerai son péché et je guérirai son pays. Mes yeux seront ouvertes désormais et mes oreilles seront attentives à la prière faite en ces lieux. Alléluia. Bana betu bananga mujindemu tutogolome ya nzambi baba muchikondo chonso nzambi tudibule kutisamba chenda nzambi tudibule kudibana bendi jitu kweji Solomo mwana kwenze milambo minena mwima na kumpala kwa Yeho mubikile julu jimuitaba ni nzambi kuweka bakumwanda mu kutulu twen nzambi jo amile Solomo njimumvo disambile jebe kadi kujimalu manena anji nteka kumpala kweba angenzi buchimani shilu chinji nteka kumpala kweba Solomo Moume kaya di nzambi mwambili. Njomeni, j'exauce ta prière. Chintu cha kumpala, nzambi tumva masambila. Nzambi tuanda muna kumasambila. Jiba chisama cha nzambi chisemene kumpala kwa nzambi, chijuwekeshe chikemampala wa nzambi. Nzambi lomeni njumumva. Ujuambila Salomoni. Salomo, na sheme mukanga julu, meme mukanga julu, meme Yehowa. Ki muntu mo kukanga julu to? Bantu mukanga julu to, me nzambi ju kanga julu. Binga kanga julu mfula kayulokatu. Binga kanga julu bana betu kakwene muntu mwa kukangula hakadi nzambi mukangatu bal ku jimalo mo kwenze mu bantu mashilanga ba mo kanga bibi ya prison mo kanga ku maternité mo kanga hôpital mais julu ka batu kangatu c'est pourquoi dit trois dire pete le mo prison wakaba ku sokanzani usokanzani bible juwa mani bibi ya prison bya kakanguka bana betu na sheba mni kulichi ukai jibi tutusoka nzambi lutumvwila ni nzambi kene kulotu nzambi jabui botu jibi di Solomo usoka nzambi mwini Solomo nga konvwichi Solomo to bena Kasai bena RDC bula babushi mbutu tulonda na shimutu heta kumwakula shimutu heta kumwakulu mechitu tukwambile ni nzambi ujabui bakumva bwalibwe ni nzambi tu imanyika chiwo ujua mani hanga kanga julu meme kukanga ni julu ujumu kukanga julu janu nzambi ujua hanga benga kulo kesha mvula mejiba di chisamba chanyi chichumvo didani chimbikil chintendelel Alléluia. Vraiment nzambi mwimpa bikole nzambi mulengela ujua mbini bino ambikile Solomo na sheme mukanga julu et quand j'enverrai même la peste parmi mon peuple bionse bibilwa tuntembela mbalanga kona verise nzambi jini buko keshi wakubie manyika udo hanga tumachuhu nasha kolera nasha disamakai nasha sida tetu babikila nzambi jutumvwila c'est pourquoi ningambele pas mani bakashi kanu chinyi kanu zakaditu muchubu buchosi mwakumweka kumpala kwenu soka nzambi hatukai mu distraction ke banzambi tendela na nzambi bikila nzambi kene kuloto nzambi tabui wakutumvwila jibali tutushala muchu wa moyi tuelangane menjini mu menje tumo kweta solution mu menje tukota solution tu mu menje bumu tukota kweta di kwa chetu mais jibali tutoye mena nzambi chini sanga chini mfumo wa litungo ya RDC ujuwe mana wambani nzambi wa mujulu toko shidi nkwasa wa RDC lombo la kayeba bon comme quoi reconnaître bunzambi kumushila mo bokumpala pourquoi pas nzambi na bengo kwenza bwalo
nzambi na bengo kutusungile mushindukai hi kala mfumu wabitunga muhatuka munkwasi tubantu kabe bajima kushia Yesu ushia nkwasi uheke mu shibabula ba kutusungile mpinjeu chilombo president wa republique ushia nkwasi amani mukalenga soma munkwasi mpinje lelo bobena Kristo usala mwena Kristo waba ba mini kujiko coronavirus muntu shala bamani tusambile mumbanzi muntu bekele kusambila nzambi ukadwendo hakamanga ukadwendo sebyachana to njiba jakubikile julu njengamile bena Kristo hadi bamani tujini ngondo mushima wakubenga wiku eglise kinkwambani mukana mweba amba mukanyi to kimbakanga mukana mweba to kimbakanga binu byebebo kutohanshi kubikila nzambi to nzambi kena kuloto bana betu bananga hadi Solomo mubikila nzambi juhweka nzambi jubanga kwamba jamba ja nzambi njojechi hangi kala mwakukanga me mukanga julu mvula kayulokatu nenu bambikila njingunzula mvula na hweka me mutu machiyole me mutu manu chiyole me mankayanyi nzambi nzambi yomini na shanga tuma mpasu chiyole cha mpasu matu bashala kweste tu mpasu mibwele ije to mbya majimi ije ni jikondo cha bankambo betu to kumvoni kwa gani mpasu ya mikumbi mumiso kwemu mije toni bya kuje babatu mishiba toni bantu nchihuhu me mubi ubyonso yeho tonu mum hatu tumubikilo juhweka nweze bwalo jibu juchine we ukubenga kubikila nzambi kichile machudu wenza hadu tangela malo bana betu isalela muchihela kununga nabu kwenza bumpekatu kumpala kwa nzambi Biblia juwambani nzambi wakati manyoka nyoka yakaliba suma kali nzambi yakufile solution papa mumalu 11 nzambi kitufile solution wandekel utukudi nzambi ndigabro mulumani mukaji solution wandekel utukudi nzambi mumajimbo kama na solution muma kama na solution mais solution utukudi nzambi oyi mukaji wakuteleja nzambi yakubenesh jiba di muntu somba udwa juhingana wabani nzambi chini mwala mweza nchingani muntu duhingana kudi nzambi ujuke banzambi utendelela nzambi usoka nzambi ni nzambi jumumvuila ni nzambi jumwanda muno kikayi jitu kweji basantu bonso mbele mukenshini katu sambiditu katu kungwijitu katu ichibwimbo makumi abiditu bwa evite di sam kajimwena nkilisto chini mwakweza nchingani kimba kwa shaitan wako njeto kimba kwa chikondo cha kwanza mpekatu to mba kwa chikondo cha meditation wewe jabu nduke manche peut-être que mamoyu web ujo nduke mamoyu web sans le savoir quoi moment yeto ina jabu nduke mamoyu bakai uri mwa kuteke hash mwa bakai mwa kushebea bali bafwaba mbese bobu chingani how you weni moyi how you ndonda chiri wewe mweze lanzabe chingani ndusa lwanzabe chana occasion yeyeu bwele munzu bumuheba to kubinu hash Daniel bakakanga mu bulabo ba Babylon bakamani muntu kabigidi nzambi tu me Daniel wakaibi hash kutobinu me mfumu wetu waditongojwa mbeni njishe ba pasteur balomba nzambi kimukanga pasteur mukana to kimukanga mukana mwana wa nzambi to chitu chine na chine ngabe mwana wa nzambi kimbakanga mukana mwebe bwana kusoge nzambi tu wetu mfumu manya nzambi wa Babylon kafumanya nzambi tu kadi wetu tetu mumanya nzambi ujuwambe ni soka nzambi bambi banzambi chuhwe chichimana chuhu chimana ujuwa nzambi duwambe na shebinga atumasa mpasu ya mikumbi binga atumasa mpasu ya mikumbi biyo imokuda chichimeng kadi chisamba chichibikira jina chani cho chidi hwekesh chike bampala wanyi njinchu mvwili ne njincha andamuna malumane na atutwabanyana muchinte chalelo malumane na adibansantu makuteleja mubisanji byabu byabinji jimbi bali batulonda mu Facebook bali batulonda mu internet bali batulonda ku radio mashilashilangana jilo olujale jinda jalelu nzambi jukusamba ukari muchoka wamani jiji nkwati to bakafo muchihela mbavukabe batangire chi Moise to nzambi jwamira Moise enza nyoka wachamo cha mitako tego kulu bandisha nyoka kulu nyoka ikole wachamo cha mitako yosu basumoku dinyoka tangire kulu katangire mo buli musumoku diluyengu lwa nyoka to atangire kulu delu katone yetu ni mugwa bumuntu to katone nyoka wachamo cha mitako Moise to metujini jibendele jetu tetu mukalenga wetu tetu wakite bushobo kubanda kumuchimu cha makana mulama kuri misonsu isatu bunzambi mwase chifuru cha meba kwa mulama lejiction
Bo kwa muli chihuhu chonso chimwagala chikwata bantu katataka hakadi bantu benda ni binsonji njinkwa be lekele binsonji bieba lekele muachi weba ambula mbesu weba tangile kumuchi mucha makana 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 njinga balmone toba kashi tangile kumuchi mucha makana kutangidi kubihuhu kutangidi kumalo jimo kukwata kutangidi malo jimo kunyungurukira mukwa budomani mungondo mushima ninja bishi nino bishi chisaluka chenako kalasa kakenako mukwa buviviva mukalasa diuye mukalasa uheta mushindu kampani okuvivre mukwa buye mukalasa uheta mushindu kampani okuvivre mukwa buye mucommerciant pije lelu muntu mujibloke uji mubloke muditunga chikwabo pani mushindu kuinga nashi mudiba ditunga to menzi kwambileni nzabi jini capacité chiriba kanga ndeka chiriba kanga mbimenga meji sambi kimba chikudikanga to juli kimba chikudikanga to wa mutu tachika shinzambi dusanka wa mwela kangu ni nzambi chikubenesha jinda jalelu njinga mi mwane toba nwa bakashi kuchokuto Alléluia. Quand j'enverrai la peste parmi mon peuple, qui parmi les ennemis de mon peuple, hangatu machuhu muchisamba chani mubana bani zambi wani kinku bantu bachana nato mubende ye mwinam malo chimokula mebenda badi bachimuna victoire ngwetu tetu avec Dieu tout est possible. Avec Dieu tout est possible. Rien n'est impossible à Dieu. Moi je bantu bashikira menje bamani kwa jiki bantu bachoka kana bamani tutu fa malaba tutu jensele bibi njinkwa bene jiba shirikoko kujensele bibi to kujensele bibi to me to kubinu bya hashike banzambi bobo njinkusambi jela jirugeji njinkulombela nzambi njinkuto vaccin spirituel njinkuto chitambi cha njinkuto vaccin spirituel udi Jésus Christ mucha makana wa Yesu bana betu bana. Verset 14 de Manou. Si mon peuple sur qui est invoqué mon nom s'humilie. Alléluia. Alléluia. Yikala chisamba chani chichibikila jina jani chidiwekesh kuli chilumu chakubanda makaya nunguli chilumu chakudiwekesha kumakasanzambi tetu bodi wekesha kumakasanzambi ujua mali muchikondo chikumbana natu bandishi tuweke kumakasanzambi peut-être wakali mweza mpekatu peut-être wakali mweza bwalu bupi budi bo katwene bamanyetu matunga ni matunga lelu balo cha mweka chisha nzambi chimwaka muwo lelu tutumona mariage ali bantu beneshe mukashi ni mukashi mais ça fait honte mbashintu la nature ou nzambi mubienzela hikala ma conséquence boko ba péché mais nzambi domini hikala tsamba chichibikile jene chochi diwekesh en condition wa nzambi kimeka fléau bon nzambi kimeka lutatu bon nzambi kimeka mal mokole udom bikala tsamba chanyi meme chichibikile jene chanyi chidiwekesha tuweka kuchanda cha nzambi mumbalo tuditwenza tuweka mujimanyaje tutuweka tushila nzambi mwabo kumpala tushila nzambi mwabo kumpala tuweka te tushimine tushila nzambi mwabo kumpala chijobe tuweka kuchanda chende chitu chibichi chini nzambi wakula. Alléluia. Alléluia. Prie. Oh. Si mon peuple sur qui mon nom est invoqué s'humilie. 2. Prie. Disambila nchingoma chinena. Disambila jijini bukole. Ujuma kula nzambi. Disambila jijini bukole. Disambila nchingoma chineni. Hikala chisamba chibikila china chanyi. Chidiwekesh. Chintu chibiji. Chintendelela. Chitendelela. Chintu chisatu. Chikabampala wanyi. Cherche ma face. Hadi chisamba chiweka. Chitendelela nzambi. Chikabampala wa nzambi. Hallelujah. Nzambi juambanu. Hadi tukabampala wenda. Hadi tukababuikarani bwenda. Nisanga ni Moise. Havu Moise mubuikarani bwa nzambi. Biblia juambani. Mpala wenda wakaji ukenka. Mpala wenda wakaji ukenka. Ni bene Israel. Bene bakari bachine bakutana mpala wa Moise. Parce que vous mpala ni nzambi. Nzambi ka kwena muntu mvunga kula ninde mpala hampala to.
Mumu ngakula ni Moïse. Nzambi vokula ni mpala hampala. Bije jwa mani hanu ahwek. Hanu akeba mpala wanyi. Bije bya mushinga. Tukabake bampala ya bantu. Bendele kuji bantu. Benze mademand. Batendelele. Balomba bantu. Bakugwila bantu. Me mu bantu. Jifushi bodi abundu. Mu bantu njedi bodi amai kumakasa. Bana betu bananga. Tuyemena mukalengo muhele. Udi wambeni hanu ankep. Hanu ahwek. Hanu antendelele. Ngabele mwane tobele mwana bakajini. Desabe jidi bukole. Je retire ni kumuko na kayeba. Babiji basatu bandai kumuko na sambila. Bola mushamba one na sambile. Bolboa. Tujini occasion wakubikila nzambi. Uvuye mukalasi kwene mwito bitan wakye mukalasi to. Uvuye kumuji mukampani kwa mwito mushindo kuuye to. Me chikondo nchiku heshibwa. Nchikondo chimpe bikole. Chiri matu konsu kunachi to. Nzambi anatabutumbi. Wabwa, na shanganda ya mala mikangika. Bamuji nganda mikangika kufunishu kwa no kashoko bikunganda to. Ngokasho mukweshi buku nzambi. Nzambi katoze mara kumpuka kukato frère. Masa nzambi kenoze mara kumpuka kukato. Mwabu jao. Hadi nzambi mukukanjikira ko kujachi kunganda to. Mumayimbo achinganya. Mumayi chikondi muchibu choche chani 30 jours wewe. Ukebe mpala wa nzambi. Wa kulimweba muchi momo. Kuyinganika bihanyima to. Nzambi katoze mara kumpuka kukato frère. Mashi muji undonda ukritike. Wameni chiliba ishancheto. Ni kwa mini nzambi jineba jishinga. Weka. Tuluka hakabalu. Weka mabuji mubandao. Weka. Keba mpala wa nzambi. Utendelela nzambi. Yesu wanyem. Ukeba mpala wa nzambi. Udombeni. S'il se détourne de ses mauvaises voies. Wa. Hawela nyima kumalu mabi. Hawumbuka kumalu mabi. Hawela nyima kumalu mabi. Uduamba malu anaye mbwa bwina. Bwa kumpala. Chisamba chibigila jina jai. Chochiri wekesha. Chintendelela. Chikeba mpala wanyi. Chikoma nyima kumalu mabi. C'est ça le problème. Ela nyima kumalu mabi. Koma nyima kumalu mabi. Tagila Yesu kumuchimu chamakana. Bana isalele bakachini. Bakatangile bo nyoka ya tusumi. Mais ka solution havu muntu tangile nyoka kavunu luhando tu. Kaje wakatangile nyoka kumuchimu chama. Uvubela kulu kuli Moïse. Kavu foto. Uvu shalane moyo. Mais tetu lelo katoni nyoka tuma kwambula kuteka ko bikulu to. Tuyiba mayi muntu muhel. Wakanta malédiction yetu. Wakanta muchimu chama kan kubanda. Unji ngambani bakamula makuli mission 6 bakatoji fumo mulu bachilwende. Machine mayi akahweka. Machine mayi akahweka. Oh Seigneur. Toi sakije mukalanga Yesu. Bwa muchimu munena. Uwakenza kumuchimu chama kan. Udiwambani. Hadi chizama chele nyima kumalu mabi. Si se détourne de ses mauvaises voies, je l'exaucerai des ciels. Je lui pardonnerai son péché. Vraiment, bana betu bananga. Nzambe mufira occasion muimpa. Mukoshe chikondo chimpa. Chani haji utonda mpekatu. Uwele nyima kumalu mabi. Muchikondo echi. Usemele kumpana kwa nzambi. Muchikondo echi. Utendelela nzambi. Muchikondo echi. Ukoma nyima kumpekatu. Ngale kechi mpekatu. Bwa mukalenga Yesu ngale kechi mpekatu. Chani muso kufu muri bantu boso bafoto. Mema njimu injele juulu. Njimu injele lefuma. Njimu injele jimuweka jimu ya mwa tutu. Mema chana kufu bantu bonso to. Mema. Na shechu uchituta. Njinge babema mpala wanzani. Na shimu chuhu huwemu. Nzambi jimu. Njinga yule bantu ni. Muchuhu huwemu nzambi jimu. Nzambi kaimuomu to. Kakufu muntu handatu. Kadibu mudi nzambi mbuhalwemu. Njinga mbani mujindeji. Fleo ya RDC ujuwi imana. Mu professor ujuwi imana. Mu mwanda mushiba ujuwi imana. Bini bichila menji. Problème yeyo. Lekele malu mapi. Lekele mpekatu. Lekele kushebe yangana. Lekele kuhaka manga kushebe yangana. Wategi bana kumanga. Wapi uma. Weji malu mashishirana. Mais conséquence mpekatu. Pekatu di shebe ya. Mpekatu kai tunulu sato. Jabu ka tunulu sato. Mais tunu muchani. Ele nyima kuli malu mapi. Useme kujinzambi. Verset 15. Oh. Verset 14. Je lui pardonnerai son péché. J'ai pardonné son péché. Et je guérirai son pays. Alléluia. RDC ou du guéri.
RDC ou dit guérir. Ou dit ouais, j'ai guéri son pays. Qui est un individu, qui est une église, qui est une communauté, mais pays. Vous me dites RDC. Alléluia. Je vais vous dire, je vais vous dire, je vais vous dire, je vais vous dire, échangeons confiance. Échangeons confiance. Regardez-moi, je vais vous dire, je vais hôpital, bantu bafwa. Wambile mungani eza imushindo osu muntu handa. Muntu okidi mambo change wa famille. Muntu okidi bukola bukeshi wa famille mushima. Muntu okidi makande tu onsu bemena. Eza imushindo osu docteur. Muntu okafuto. Mais muntu fwa. Bo kome ni makutaka to sungile to. Na she diplôme kede sungile to. Titre kede sungile to. Mais udi sungile nzambi. Balu mane bakashi njino wambile mujinde muni. Udi sungile nzambi. Kako ena muntu bokusungila tu. Alléluia. Alléluia. J'ai guéri son pays. Oh. Pays unji wa RDC. Jitunga jilengele jinzambi mumpesha. Jitunga jini mabanji. Jitunga jini bantu bamushinga mukole. Jitunga jini tuno fumwa jitunga mushila nkwasa. RDC. RDC. Oui RDC bukabu ibuya yesu to. RDC gafuko kuto. Bavuka le bamwa face to mu carte. Mais moi Yesu RDC du coup. Moi ne to bakashi. Jinde jalelo. Vous on tu sambil ko neba. Sambil ko neba. Verset 15 du Mungu. Mes yeux seront ouverts désormais. Et mes oreilles seront attentives à la prière faite en ces lieux. Verset 15. 2 Chroniques chapitre 7 verset 12 à 15. Mes yeux seront ouverts désormais et mes oreilles attentives, mes oreilles seront attentives à la prière faite en ces lieux. Isami tutwezene bamuchi ndechi. Teka chanze cheba hachachi katataka. Tubasukubikile julu. Ana betu. Basukubikile julu. Janda mune cheba kache na kula to. Uduje besheni chenu mi muchi saluni nje beshi. Mishinga nje ndakaye ne kumpala to. Bukola bachuhu. Mvumulwendu mpaka ngandeka cha mshindo kunyana muri tunga janto. Menje ngwabile muchi ndemuni. Teka chanze cheba chachi. Tubasokulo mane banzambi. Tubasukubikile ne banzambi. Hani ngakula. Nishe mwane tobalma. Odo El Wanga mu Paris. Mundo mochane chansam. Prophète Kalo mu Belgique mundo mochane chansam. Willy Pondo ni famille mushima. Mo Allemagne mundo mochane chansam. Bon mo bu jibu chande chansam chikalabo. Zambi eu. King wabo feto mujini moyi. Kikai muji ndechi. Udi mu situation compliquée. Muji ndejalelo. Bandi tega chande cheba church. Tubasokulo mbanzam. Nuji mu quarantaine. Bakwela mais occasion udi muntu leo ndoko chisanji. Mobu cha chanze chanzami chineba. Ninkulombe na nsami. Nufile témoignage. Nitufile numéro yetu kwisheko. Nzambi wa mujulu. Njimwe bune na bweba. Njimwe bimani shilubieba. Wakamba ni ndaku. Njinkuvuisha mu apostol. Njinkuvuisha mu prophète wa bisambia bend. Mujinda jalelo. Njingamene chanda cheba chibaleng. Yosu vusama. Ukavu konervisi mu visiter. Mu bulal bwa di sama pincheo. Londo hulubwele. Londo hulubwele. Londo hulubwele, Seigneur. Oh nzambi. Nishe mukulu bavokasonga. Mu France mundo mo chanda cheba. Chanda cheba chimuleng. Muji ndeji bana boss ba chandeje. Mobuji basangi jibwa. Bajiba kumilimu ya pianza. Chanda cheba chima shindikije. Ba protéger. Ba lui la vita yonsu mukalanga Yesu. Busambi bwebo bokwatsa Seigneur. Njingabile muntu jindechi. Na shomulenga ku television, na shomulenga ku telephone weba. Na shomulenga ku weba. Uji mukachi maji tulondela. Kime mujini bwalo. Mechanda chanzami kinchi bwa kulenga mabuja out. Mabuja out chanza michichikulenga. Njintu machi. Mubugo akashi bumpeshi. Mwene eglise wamani ningi baka eglise wani. Bibi bya mwa bafwa. Kabi akwaze eglise bwaltu. Bwana komi esprit de mort. Kainu kumbana kudomina eglise to. Muji ndechi. Makola onsa masam. Nyinga tuleji. Mujina na Yesu. Amulo chimwanyi. Hatuka mujina ta Yesu. Oh, toa sagijini. Toa sagijini mwezeshu wa malo. Toa sagijini nzambi munene. Ngamba ni mibunda bunda yeba. Mwanga bwalondo bunene.
ikala kuji virus me mibunda ya Yesu minena mibunda ya Yesu iji ondoha mibunda ya Yesu iji sulula mibunda ya Yesu qui anti-coronavirus. Pourquoi pas comme moi samle fumwa ditu président Félix Tshilombo muntu amuchima munena njinga mwene muji mwa Nzambi wa muchulu amulama Nzambi amushijile luselu wa Nzambi lukala hayeye yonso mulongolele chingoma chifunga mujene ta Yesu. Jama weje muteba Nzambi amulama amweshe lungeni menshi Nzambi amwasiste mumvite minene muji munene mo charge munena uchimwa kumuhita meni Nzambi wa muchulu alama republika mushim Nzambi alama bulaba bosu mushim Nzambi alama mwena Kongo yonso mwabudu saibu ninku ese ni mwabakai uchinishe mbulongo jibwa miji mbulongo jibwa chanda Nzambi chiba couvrir baluba boss bena kasai boss. Pourquoi pas mwakulu nyinga kula wakuchibela njabe baluba boss wabudu chanda Nzambi chiba buikila Nzambi wa muchulu abalama alama RDC mushim muchindechi lusalo wa Nzambi va mupyampya abanga pays wetu Nzambi a restaurer pays wetu Nzambi asamba basantu bons muchindemu njimbenesha Frank Chola mujini Yesu Kristo amen. Wetu hao jina jani Frank Chola njimufwa tuji wakalanda musenga wa binji jimbi mubitachi wa dipoku njimuditunga dia Kongo wa mungalata nanga mukasai njimwenza tujombetu mutuipa chiletu kuzanjika nyika dilu ya baluba kuluisha bundu bwa mwakulu wa chiluba kumanyangana baluba bonsu fakuikala bamwe kwambuluishangana twetu bonsu lumono lwa tujombetu ndwa kwambuluisha baluba bonsu badi bamwangala kabuloba bujima watuikala pamwe ni nyika dilu ya kwetu wakubenga kuhwa moyi kwetu kundela kwetu nkukasai mu province wa Kasai kakudibitala bijanza kusama province udi munkachi mwaditu mukosolola kacha kuchidimu cha binunu bibijine dikumini chitanu mubito fa bisatu Kasai Oriental Lomami ni Sankuru badi momu wabiafalukama makumi chitemani mwanda mukulu mbaluba badini nika jilu yimwe mwakulu umwe ni muji umwe province wetu mubanji mujama fer malakit kaji badi mu province ewu mbalanda bafela bachaye bena Kongo bonsu kubulanda bwa byonso ebi mbifumina kubulombo di bubi bwakale lukota ni kubenga kumweka kwa mbongo kibwalukai bena Kasai mbamwangala mundonga muyetu tujitwakula bwakutanta kwa bena ntanda nensombelu mwimpe mukasai mutoke Kasai kakudibitala bijanza kusama katofaketu kabuloba kadika yamvula kengelela njingenza documentaire ndonga muya ngika jilu ya kwetu byakuseka sendema ngumu anyi maluba umwakulu wa kujibela chiluba cha bankambwa malongesha mumanai mianda ya lelu anyi mapya mianda kabu idienzeka kwetu Frank Chola wetu ntujomba twahaluntandala mu YouTube tudidishinga ni jikwachisha dienu Frank Chola wetu ntujomba tujitukumwila mu Kasai Oriental bonsu famu bwakuzanjika kwetu kakujiminyi mwamba baluma mwamba bakaji Frank Chola wetu bonsu.